Saludi e benagataus in Noas, su gazetinu sardu in sardu de Canali Coranta. Oi in diri cenàbura bintitres de su mesi de Donniasantu bieus ita acuntèssiri. Fura de noti in Carbònia, fura anche su centru Tim de Carbònia custa noti passara, malidentus funt arrennèscius a intrai a che sa butega de eletrònica e telèfonus de su centru Tim de arruga Arsia. A pustis ant fortzau is imbirdieras po ndi furai is telèfonus, ma non telèfonus sceti, difatis Mancant tablets e atras ainas eletrònica e prus che totu su Pos, s'aina po pagai cun su bancomat po unu valori econòmicu de importu. Su meri de sa butega at ghetau una tzerriara in Facebook, si calincunu si presentat telèfonus, smartphone, tablets o atras ainas de custa genia de comporai a baratu a sa martinica, Arrifudea e sinnialea luegu a su benduleri a nosus o a su centudoxi. Isfroseri aciapau is averaras de sa Guàrdia de Finantza in Carbònia ant betiu una denùncia pro isfrosu in su totus de is tassas. Is militaris de sa Finantza, oru a is fainas fitianas cosa insoru a pitzus de is averaras fiscalis, Ant acrarau ca su meri de una sienda de su tretu alimentari de Carbònia est isfroseri cumpriu po una summa de trixentubinticuatru noixentusetantacincumilas de eurus de incàscius cuaus e cincumilas de euro de IVA non pagara. Su meri non presentaiat is decraratzionis de su rèditu giai de duas annus. Pampas in Barbusi, bruxat una vetura, S'atra noti in Barbusi su fogu s'est pesau de unu furgoni de un'impresa edile postegiau acanta de unu palàtziu in s'arruga Santa Maria de is Gràtzias. Si pensant chi dd'apant puntau cun tenta. Fiant facioras is bintitres e carantacincu candu funt aproliaus is guàrdias de su fogu de Carbònia in paris cun is carabinieris. Is pampas funt partias dae s'atza de manu manca de sa vetura chi fiat acostigara a su muru, cuara cunforma a sa parti faci a s'istrara. Is biventis ndi funt calaus lestrus in istrara po ndi trociri is veturas cosa insoru dae acanta de su fogu chi fiat bastanti mannu. Is inchisidoris funt averendi. Lei finantziària e agiudu a is famìllias, sa Cumissioni Balànciu de su Cunsillu Regionali at bessiu otu vìrgula duas milliardus de euru po su pachetu famìllia. Funt sessantacincu millionis, binticincu po is detratzionis de duxentu euru a fillu finas a dexot'annus e po unu rèditu finas a cincantacincumilla eurus, Dexi virgola cincu funt incaraus a su trasportu a gratis po is scientis de is iscolas mèdias, inferioris, superioris e universitàrius. Atrus binticincu funt po is aconciamentus de is domus sderrocaras cun prèmius po chini imperat amellorus a s'impiantu elètricu e po is logus de su sartu chi sufrint su problema de su spopolamentu. Atrus cuatru millionis po agiurus a is pipius chi andant a s'asilu Trexentucincantamilla de eurus ant a èssiri postus a disponimentu finas po cussas còpias cun problemas de sterilidadi pro agatai curas finas in disterru. Cun custus finantziamentus, narat Raffaele Paci, assessori a su Balànciu, agiuraus totu sa filera de s'istrutzioni, bonìficas, amparu de su territòriu. Eventus in giru, Assosulcis Onlus Carbonia organizat pro domìnigu binticincu de su mesi de Donniasantu sa de noi Cupa de Nuoto Citadi de Carbònia. Sa manifestatzioni est una gara a tretu regionali po atletas disàbilis, aprontara po s'ocasioni de is otant'annus de sa citadi. S'at a tenni a che sa piscina comunali de Carbònia dae dexi oras de mengianu finas a sa una. Otantas atletas ant a pigai parti, intre cussus unas cantu campionis natzionalis e regionalis de nuoto e assòcius isportivus meda de totu sa Sardigna. Gràtzias po ai scioberau s'informatzioni de Noas in Curtzu, su gazetinu sardu in sardu. Si teneis prexeri, s'eis a torrai a intendi sempri innoi in Canali Coranta. Adiosu.